Tinang a kanu kawa ni hpe e, matsa mawa dagam dala nga ai ni a asak hkrun lam shawng lam gaw galoi galu kaba ai lam n nga ai. Mungga hpe ngai hte rau sha ngut kre hka n-gun jawm la ga ngu yawng hpe ga saw lajin dat ai. Manap jau jau, nhtoi htoi sai, Madu hpe ngai shakawn ai. Nye a asak hkrung lam yawng gaw Madu a chyeju ni hkrai. Yawng a ntsa, ten shagu hta, sut ma ai chyeju ni hkrai. Haleluya, Madu hpe ngai shakawn ai. Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta yawng hpe ngwipyaw kabu gara a lu ai nhtoi rai u ga, ngu yawng hpe shakram ai. Karai Kasang hpe tsawra ai myit hte ahkying ten jaw nna, mungga hkam la nga ni yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga. Dai hpawt ngai hte rau sha Karai Kasang a mungga hta n-gun jawm la lu na matu, ga baw hku na gaw, kanu kawa hpe dagam ai wa, ngu ai ga baw hta rau sha mungga hpe n-gun jawm la ga. Dai yang tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte a makau grup yin hta, anhte a asak hkrun lam hta e, kanu kawa hpe e, dagam dala matsa mawa nga ai ni law law nga ai, law law nga ai. Tinang a kanu kawa hpe kanu kawa zawn n nga ai ni law law nga ai. Tinang a kawa hpe mung kawa zawn n nga ai ni, kanu hpe mung kanu zawn n nga ai ni law law dai ni anhte a makau grup yin hta nga ai. Grau sawng ai gaw dai ni anhte kamsham sai Hkristan ni a asak hkrun lam, shingwang kata hta mung, ning re ai mabyin ni ya du hkra naw nga ai ngu hpe anhte mu lu ai. Dai gaw dai ni anhte na asak hkrun lam hta, anhte hpe Karai Kasang jaw da ai kanu kawa ni hpe dagam dala matsa mawa awu asin nga tsun ai ni, na asak hkrun lam hta e, jahtum du hkra galoi mung galu kaba lam n nga ai ngu hpe mu lu ai. Dai ni anhte a kanu kawa ni kaning mi rai yang rai taw u ga, dai ni anhte a kanu kawa ni matsan shayan rai yang rai taw u ga, anhte a kanu kawa ni n tsawm n htap rai yang rai taw u ga, ahkyak ai gaw dai ni anhte kashu kasha ni, anhte a kanu kawa ni hpe e dagam dala matsa mawa ga n tsun na gaw grai sadi ra ai re. Kanu kawa n lu mat sai ni mung, dai ni anhte hpe e kanu kawa shara kaw nga nna, anhte hpe lakawn ai, anhte hpe mahkung ai, anhte hpe e pawn ba ya ai ni nga ai. Ndai ni hpe mung dai ni anhte dagam dala matsa mawa nga n mai tsun ai. Ndai hku na anhte tsun ai rai yang, dai ni anhte na asak hkrun lam gaw, ya ahkying aten hta gade mi tinang hkum tinang rai dum taw, hkrak dum taw timung, jahtum du hkra galu kaba lam n nga ai, ngu hpe dai ni mungga de n-gun jaw mayu ai. Rai yang gaw, anhte asak hkrung ai Karai Kasang a chyum mungga hta anhte hpe gara hku sharin shaga da ai, ngu hpe rau sha matut na n-gun jawm la ga. Chyum laika langai hpe hti mayu ai. Ga Shagawp laika daw kaba 20, kaji 20, 21 hpe hti mayu ai. Kanu kawa hpe dagam ai wa gaw, shi a pyengdin htat ai nsin hta si mat na lu ai. Sali wunli hpe alawan hkam la lu timung, jahtum e dingnye tai na ra ai. Asak hkrung ai Karai Kasang a chyum mungga re na la sai ni yawng a ntsa Karai Kasang gaw matut nna chye na shangun u ga. Dai yang dai ni ndai mungga hta anhte hpe hpa baw tsun ai ta? Kanu kawa hpe dagam ai wa gaw, shi a pyengdin htat ai nsin hta si mat na ra ai. Dai ni pyengdin ngu ai gaw, nsin htat ai shara hta, nsin sin ai aten anhte shatu na matu re ai. Dai ni wan ngu ai gaw, anhte nsin sin ai aten hta anhte shachyi na matu re. Nsin sin ai aten hta anhte wan hpaw na matu re ai. Rai timung, kanu kawa hpe dagam dala nga ai, matsa mawa nga ai ni na asak hkrun lam hta, shi a pyengdin gaw htat ai nsin hta si mat na ra ai. Ngu mayu gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam ni dingnye hkrum na, matsan chyam jau hkrum na, anhte kanu kawa ni hpe dagam dala tsun ai ni, anhte na asak hkrun lam hta mung dagam dala bai hkrum na, ngu hpe dai ni mungga hta tsun ai. Dai ni anhte hkrum ai gaw, kanu kawa ni hpe anhte tsun ai hta grau ai re. Dai ni anhte gaw kanu kawa ni hpe galoi aten sha anhte tsawra dan ai ta nga jang e, kanu nhtoi du wa jang, kawa nhtoi du wa jang, kawa nhtoi masat tai du wa jang she anhte gaw baw rai tsawra dan ai. Dai aten hta she anhte gaw kumhpa ni mari ya, anhte lu ai ni, gumhpraw ni jaw, kumhpa ni jaw, sumla ni dem, Lai nhkan e bai mara grai tsawra ai law, nu wa. Rai timung, anhte na kawa ni hpe tsawra ai, kanu ni hpe tsawra ai wa, dai nhtoi lani mi ngut ai hte hpang shani kaw na anhte bai n lu tsawra mat sai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, ramma ni, anhte na asak hkrun lam hta ahkyak ai. Anhte hpe Karai Kasang jaw da ai kanu kawa hpe manu shadan ga. Anhte a kanu kawa ni kaning mi rai yang rai taw u ga, matsa shabat rai yang rai taw u ga, tsawra na zawn n rai taw timung, dai ni anhte na asak hkrun lam hta anhte a kanu kawa ni hpe dagam dala ga n tsun ga. Anhte na lit gaw tsawra na lit re, madat mara na lit re. Anhte a kanu kawa ni tsun ai ga hpe madat gring madat ang ai kaja ai lam ni rai yang, dai ni anhte madat la ga, gaw gap la ga, anhte na asak hkrun lam hpe sharai la ga. Anhte dang di dang dep ai daram, dai ni anhte kanu kawa ni hpe anhte tsawra ga. Nang hpa mi n lu jaw yang n lu jaw u ga, kanu kawa ga hpe madat mara ai hte anhte chyeju htang ga. Anhte a kanu kawa ni hpe anhte chyeju htang na nga yang, chyeju htang n ma ai. Anhte n lu htang ai. Rai timung, dai ni anhte kanu kawa a ga hpe madat mara ai hku na sha pyi naw gaw, dai ni anhte chyeju htang ga. Kanu kawa ni kabu ai myit pyaw myit dik ai gaw, nang gumhpraw tam wa na n re, nang gumhpraw wa jaw na n re, nang sha hpa ni wa jahkum da ya lu na n re. Kanu kawa ga hpe madat ai ram, kanu kawa ni myit pyaw ai n nga. Anhte kasha ni kanu kawa tsun ai ga hpe madat mara ai rai yang, dai ram kabu ai, dai ram pyaw ai kanu kawa ni gaw n nga ai. Nang gumhpraw gade mi wa sumpum jaw u, lu hpa sha hpa gade mi wa tawn da ya u, kanu kawa ga hpe nang n madat ai, kanu kawa hpe nang dagam dala tsun ai rai yang, kanu kawa hpe nang matsa mawa tsun ai rai yang, kanu kawa ni myit n pyaw ai. Dai gaw, dai kanu kawa hpe dagam dala tsun ai, matsa mawa tsun ai wa na asak hkrun lam gaw, hpa baw rai na ta nga jang e, htat ai nsin hta shi a pyengdin gaw si mat na re ai. Nsin htat ai ahkying ten hta pyengdin si mat na, si mat na ngu gaw, anhte na asak hkrun lam htum sai ga re. Chyeju n lawm ai asak hkrun lam rai sai. Dagam dala gaw anhte mahtang bai hkrum ai. Dai wa na asak hkrun lam hta sali wunli hpe alawan hkam la lu timung, sali wunli hpe alawan hkam la lu timung, jahtum e dingnye tai na ra ai. Jahtum e rai yang, dingnye sha rai na re. Dai majaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta e, anhte kanu kawa ni hpe tsawra ai shaloi, lani mi sha n tsawra ga. Dai ni kanu kawa ni hpe anhte ni galoi mung tsawra na matu re, manu shadan na matu re. Anhte a kanu kawa ni laika hpaji n chye, anyi angaw rai timung, dai ni anhte ni tsawra ga, madat mara ga. Anhte kanu kawa ni anyi angaw rai hpaji n chye rai timung, dai ni nang ngai hpe hpaji chye hkra shanhte ni shakut ya sai. Anhte kanu kawa ni shanhte sha na u man, shanhte pyi n sha hkra di nna, nang hpe jaw sha sai re. Nang hkru kat lu u ga, nang hpe maka wa sai, nang hpe bau wa sai re. Anhte a kanu kawa ni hpe dagam dala n di ga, n tsun ga. Kanu kawa hpe dagam dala matsa mawa ga tsun ai wa na asak hkrun lam galoi n hpring tsup ai. Galoi galu kaba lam n nga, galoi mung matsan jam jau ai kaw sha gre na ra ai. Lu tawn ai sutgan ni yawng hkra hte mung, dingnye sha tai na ra ai. Dingnye ngu sai kaw na gaw yawng htum sai ga re. Anhte na asak hkrun lam hta shaman chyeju n byin ai, n byin ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, kalang marang anhte na asak hkrun lam hta e, kanu kawa ni hpe pawt mayu ai zawn re aten ni mung anhte kaw nga na re. Rai timung, anhte hkam sharang ga. Kanu kawa ni hpe anhte grai tsun dat na zawn re ai aten mung nga na re. Anhte hkam sharang ga. Hpa majaw, anhte a kanu kawa ni re ai. Anhte hkungga ra, anhte tsawra ra ai, anhte manu shadan ra ai. Anhte a kanu kawa ni tsun ai ga hpe madat mara ga, kanu kawa hpe dagam dala ga, matsa mawa ga, ji pyi n tsun ga. Dai ni anhte nkau mi hpa baw re chye ai ta? Tinang a kanu kawa ni hpe e, nhtu ni hte anhte share chye ga ai. Dagam dala ga anhte tsun chye ga ai. Ga li ga law rai chye ga ai. Tinang a kanu kawa ni hpe manu n shadan ai. kanu kawa zawn n nga hkra bai nhtang tsun chye ai ni law law nga ai. Dai ni anhte ni dai hku rai taw ai rai yang, dai ni anhte na asak hkrun lam hta e shaman chyeju n byin ai. Anhte na asak hkrun lam gaw nsin krung kaw sha rai taw na ra ai. Galoi galu kaba ai lam n nga. Galoi mung yak hkak jam jau ai kaw sha anhte gre na re. Dai majaw, dai ni n-gun jaw mayu ai, shadum jahprang mayu ai gaw, dai ni anhte a kanu kawa ni hpe tsawra ga. Kanu nhtoi kawa nhtoi shaloi sha tsawra na matu n re. Ahkying aten shagu shani shagu galoi mung anhte tsawra ga, madat mara ga, hkam sharang ga, n-gun jaw mayu ai. Gaja wa kanu kawa ga hpe madat mara ai ni na asak hkrun lam hta e, Karai Kasang mung mungga hta anhte hpe tsun da sai hte maren, nga mu nga mai ai asak galu ai chyeju hkam la lu na re. Kanu kawa hpe hkungga la ra di ai gaw, asak galu nna nga mu nga mai ai chyeju hkam la lu ai. Dai ni ndai gaw Karai Kasang mung anhte hpe mungga hta ga sadi jaw da sai lam re. Matut na anhte hpe Karai Kasang mungga hta sadi jaw da ai, sharin shaga da ai gaw, kanu kawa hpe dagam dala n di na matu mung dai ni anhte hpe sharin shaga da nga ai. Dai majaw dai ni anhte gara hpe lata la na, kanu kawa hpe hkungga la ra, madat mara ai, tsawra ai ni na asak hkrun lam hta, asak galu na nga mu nga mai ai chyeju hkam la lu na, kanu kawa ni hpe dagam dala matsa mawa awu asin nga tsun ai ni na asak hkrun lam hta e, dingnye sha hkam la lu na, dai ni anhte gara hpe lata la na, anhte ra ai hpe lata la ga. Dai ni anhte na asak hkrun lam hta e, nang lata la ai hte maren, nang hkai ai hte maren, nang galaw ai hte maren, nang dan la ra na re, nang hkam la lu na re. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte langai hpra na asak hkrun lam hta e, galoi mung anhte sadi ra ai gaw, anhte hpe Karai Kasang jaw da sai kanu yan kawa hpe hkungga la ra di ga, tsawra ga, manu shadan ga, kanu kawa ni hpe dagam dala n tsun ga, kanu kawa ni hpe dagam dala tsun ai wa gaw, galoi mung galu kaba lam n nga ai, dingnye sha lu na re. Shi na asak hkrun lam shi a prat hta galoi mung matsan jam jau ai kaw sha gre na re. Htat ai ningsin hta pyengdin si mat ai zawn, anhte na asak hkrun lam mung yak hkak jam jau ai kata hta sha anhte ni jahtum ra na re. Lu ai sutgan mahkra mung shaman chyeju n byin ai sha, dingnye sha rai na. Dai majaw, dai ni anhte na asak hkrun lam ni dan re ai n hkrum u ga, anhte hpe Karai Kasang jaw da sai, anhte a kanu yan kawa hpe hkungga la ra tsawra manu shadan ga, ngu na, dai ni ngai hku na mungga kadun mi hte tsawra ai nu wa hpunau ramma shi shadang sha ni yawng hkra de hpe e n-gun jaw dat ai. Mungga hkam la na la lu sai yawng hkra hte asak hkrun lam hta, dai mungga hta tsun da sai hte maren, kanu yan kawa hpe hkungga la ra di nna, asak galu na nga mu nga mai ai chyeju yawng hkra hte hkam la lu mu ga, yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga.